Khogo nini mung simi lanai ani kharnai. O mokol bai nono simi nainai, nini khorang simi khwnawi tongnai. Nwngmani, nwngmani thwina sani langmani, sani sapili kwma maha. Nwng ani gana kwrwi khe, halo manjugwi thangnai nwng bai no. Hamjakmani haparo. Hello boyapsong, hingke bahai tongbai khajani mare tei kiching song, kha khaio norok bo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hingke ang tini haino hai tei kisa norokni bagwi Kokborok teaser video no twi explain khai tubui phaikha, norok khe nai toni i video no puilani simi paithak jora. Chwng i chikonsa video ni bisingtwi chwng kaham khe no sai malainai. I Kokborok official music video khaitani sab sab help khaikha eba khe sab sabo chubakha. Tai chwng aborok bo sai malainai. I Kokborok official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. Hingke boyapsong norok nai toni i video no puilani simi paithak jora. Phadi hingke chwng puilano sai malaino casting o sab sab tong. Casting o tongo chini takhuk Biros tai Muni. Phadi hingke tabuk sai malaino singer eba khorang rwnai sab sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Nipen tai Parmita. Phadi hingke tabuk sai malaino music o sab tong. Music o tongo chini Da Swkang. Phadi hingke tabuk sai malaino lyrics tei composer sab tong. Lyrics tei composer tongo Tongkwchang Tripura. Phadi hingke boyapsong chwng tabuk sai malaino cinematography tei editor sab tong. Cinematography tei editor tongo Kha Kuphur. Phadi hingke tabuk sai malaino choreography o sab tong. Choreography o tongo Nipen. Phadi hingke tabuk sai malaino makeup artist o sab tong. Makeup artist o tongo Aju. Hingke khajani mare tei kiching song norok kaham kheno sawi no mankha na ani i chikonsa explanation video ni bisingtwi. I Kokborok official music video khaitani sab sab help khaikha eba khe sab sabo chubakha. Phaidi hingke chwng tabuk sai malaino i Kokborok official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel o nugwi mannai. I Kokborok official music video no chwng nugwi mannai BMP Production YouTube channel ni bisingtwi. Hingke khajani mare tei kiching song norok tabuk phano i Kokborok ni teaser video rokno nukya khwrwngwi tongkha hingke ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang di phano thangwi nai mano. Hingke khajani mare tei kiching song norok ani chikonsa explanation video no nugwi bahai nangjakha abo norok comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hingke video no kaisa like riwi tei norokni logi rok bai share khainani ta phukdi. Hingke khajani mare tei kiching song norok tumungno ani o channel o kwtal phai tongo hingke subscribe khaiya kho hingke please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di. Tamni hingke ang jephru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni se swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hingke khajani mare tei kiching song video tini ni bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi, tai norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.